encontré a mi nuevo amigo, a Juan. Juan tiene una demostración de los ruidos de los animales. Okay. ¿Sí? Jaguar. Okay. Bueno, Un águila. ok. Una flauta. Oh, ok. Bueno, Un búho. oh, ok. Bueno. Una Oh, calaca. ok. Un pajarito. Ok. Esos son los sonidos. Oh, Son muy muy bien. Mira, tan bonito. Los jaguares, los búhos, los águilas, los lagartijas, los pajaritos. Muy bonito.